Kani gadega Batisi TV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Hadian Jong ke Jingïalang Martin M. Dango, ya ke Jingïalang MLA Ranikor constituency. Kendiat teo mencua, kiseng san partai mentapan, kilahap ban penkre, saya ke election sisteng samoy, na kani ke constituency. Sibenta na kani ke jipen kre, dang hane ke sengi ke sipau terik unaitung, uwe na ki kertong, ubolong ru Nongkyrshan jong ke seng People's Democratic Front, uba Pynshngain Syiem, ulalum Jingïalang yaki pajba Nongkyrshan jong kibana Ranikor constituency. Ya kani Jingïalang la pelong hakasi National Darbar Hall mau kharselong hakaba da kispangot kinong song kathain Ranikor kilawan bani sementa kentop ikibana kajai benreu khasi bat kigaro. Wat la kasur jong kini kipajba kibalawan jing kini Jingïalang henne kasngi kilapan pau ya kamon jong ki Nongkyrshan bai uba Pynshngain Syiem kumu kertong hakani ke election. Henry nak kaleng uba Pynshngain ula ongpan baun ap shua ya karai jong ki Nongkyrshan na kiwei ru kiseng san partai jong kani ke constituency. Ini itu saya pakai jing terang jong ba jong Ranikor gusti bandon yo kertong monlang namar ba jing sadin jong kathang hakini ke arpusan snap la kalau haka CFC la piong haka college la piong haka liang jong surok connection bergui gui atau pai ba penoi ki bagen long excited ban long ban kwa ban song su song shit yo kertong monlang bersakoi ke long bai ti kong bandani hong ba nginya jong bai haka party monlang ini beautiful. Kemudian daerah dia bukan di tangga sembol, merli sembol. Tengah kemanju baik banget kali, kartong yang monlang. Dia kadang kita nak kalau kebajop, barang jishim jumut mentang kesini, baru kilong, bapen Pynshngain nak kalau ini, ikut apa pipin long kartong monlang, tengah orang ini umpai, mengenai orang kita kedua bagi UDP, ini apa kendiat kai keba outcome juga ni kajian kedua bagi UDP. Kami songro kajian kedua tangga UDP, songro kajian kedua arah Nongjiri ke Bansolong, ke Basan, ke Bandriu Ranikor. Ini kita longki factors kita ni kebangan decide ya ka final decision itu. Agak juga soal mentang kesini long syai kedar. Yang bapak Pynshngain ada na BJP lah don hang ni, na NPP ya kepol badan besar don hang ni, na PDF don hang ni, na kalian di Kongres kita balami no Martin don hang ni, na kalian kapok ni UDP don hang ni. Yang bapak Pynshngain majority kita don bapi. Kali kami yang UDP ban don hang bat ni hang ni. Kata kalau simple. Namar ba lagi pun parti kalau don hang haju ke platform, tangkau ke parti kapau ba kam don nong rim syuk barang dong mipat sagawai ko ba ni ko ban prem Martin Dango kabar ko atang goi kabala nga ban pe ju ya da majority competency pergi goi kalau clear no pa ba ngidon kam ya pi tabangan panu ban ong ya menta namar bangidang bagi keduk batki.